Бисмиллах. Хьайн беран кара телефон дӀаеллай ахь, хьайна ма-тов лелае аьлла. Цунна къаьстина дола дар доцуш. Хьуна хаалахь, хьан беран дола дийраг, и кхиораг, цунна Ӏамош дерг Ӏамораг а и телефон хир йолуш ю хьуна. Иза а цхьа шеко йоцуш доккха зе ду вай тӀаьхьалонна. Бер вай кхузахь дуьйцучу хенахь, 2 шо кхаьччу хенахь, ишколера 11 класс яккхалц долу бер ду. ТӀаккха оцу телефонах хьадолуш долу зенаш вай дийцича цхьадерриг церах, иза дуьненан Ӏилманча хьахош ма-хиллара, даиман и кара телефон лаьцна Ӏаш долу бер, оцу телефоно цунна дофамин стимулировать еш ю. Ай, оцу телефон чохь даиман самукъа ду-кх цунна. Кхин цхьанна хӀуманца бала а бац цунна шен гонахьа лелаш долу. И дофамин цуьнгахь стимулировать ца дина, и цуьнгара хьаладаьлча, сагатдалар бохуш хӀума дӀадолу цуьнгара. И сагатдалар дӀадаьлча цуьнгара, и бахьана долуш, шен цхьа самукъа доккхур долу, пайденна долу хӀума дуй, иза юкъадаккхар, иза леладар, я цхьана хӀумангахь ойла яр а, и агӀо дӀайолуш ю цуьнгара. И агӀо цуьнгара дӀаяьллачул тӀаьхьа, шен гонахьа лелаш долу хӀуманна тидам бар дӀадолу цунна, хьекъал а оьшуш. Цхьанна хӀуманца бала а ца хуьлу цунна. Цхьанна хӀуманца бала болуш ца хуьлу иза. Къаьсттина цунах хуьлуш долу зе дешархошна хуьлуш ду, хӀунда аьлча шаьш доьшуш болчу меттехь дӀахӀоттийна цхьа билггал программа хуьлу Ӏилма Ӏамадаргахь, Ӏилма хьаэцаргахь. Амма цара иштта чохь хӀун до? ТӀеххула Ӏамадо-кх и шадерг, хӀунда аьлча церан цхьа а самукъа дац оцу дешаргахь. Иза доккха зе ду иза. Иштта оцу зенашах долу, даккхий зенашах долу зе ду. Оцу телефон чуьра хьарам мел долу хӀума Ӏемаш ду берана, и шена хьарам дуй довза а ле. И шена хьарам дуй довза а ле, ша мел долу хьарам дерг девза царна, ша мел долу вон дерг девза царна. ТӀаккха ахь ойла йин, ахьа цхьа меттиг хилча, масалан, оцу меттехь ша йолу боьхалла ю, ша мел долу хьарам дерг ду, ша мел йолу къизалла ю. Иза юккъе Ӏаддитикъ ахь хьайн доьзалхо, хьайн лаьъаг дан мегар ду хьуна, хьайна ма-тов дӀалела мегар ду хьуна аьлла. Ахь хьайн беран дийриг зе хир дарий иза? Хир дара, валлахӀи. Оццул а доккха зе ду-кх ахьа кара телефон йолу бер Ӏаддитар. Зудаберашна къаьстина и телефон маре яххалц цуьнгахь хила езаш яц аьлла дог тешна ву со. Нагахь санна и телефон ца хилча, ца йолуш хьал далахьа, зӀай латтархьама. И зӀай латта яллал телефон цуьнгахь хилчхьана, цхьа жимо фонарик дуьхьана, и хилчхьана кхачам бу. ТӀаккха лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга, вай доьзална дола де боху: «يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا». ХӀай ийман диллина болу нах, аша шайн синош а, шайн доьзал а жоьжахатин цӀарах ларбе. Иштта вай элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Шу хӀора Ӏу ву, шуьга хӀоран кара Дала хоттур долуш ду шен Ӏуьналлехь долчунах». Ойла еш ду вай, вай доьзалан, вай царна цхьаъ езйира аьлла, и дӀаелча, царна цхьаъ лиъйира аьлла, царна луъург кхочушдича, цунах зе хуьлуш ду царна я пайденна хуьлуш ду иза? Цхьа а шеко йоцуш, бер бер ду, цунна хьекъал дац, шена зене дерг хӀун ду, пайденна дерг хӀун ду хаа. Цундела хьо Ӏуьналлехь волуш волу да, Ӏуьналлехь йолуш йолу нана, хьуна дика хаа дезаш ду цунна зене дерг, пайденна дерг а. Дала хьанал дина дерг а, хьанал дина дерг а. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала дика хила болу, ийман чохь доьзал кхиа бойла вай. والحمد لله رب العالمين.